que la musique date du XVIe siècle. Ah, oh vous, mes vieux amis, si jeunes autrefois, qui comme moi des jours avaient porté le poids, qui de plus d'un regret frappaient la tombe sourde, et qui marchaient courbés, car la sagesse est lourde. Mes amis, qui de vous, qui de nous n'a souvent, quand le deuil à l'œil sec, au visage rêvant, cet ami sérieux qui blesse et qu'on révère, avait sur notre front posé sa main sévère. Qui de nous n'a cherché le calme dans un champ? Qui n'a, comme une sœur qui guérit en touchant, laissé la mélodie entrer dans sa pensée? Et, sans heurter des morts, la mémoire bercée, n'a retrouvé le rire et les pleurs à la fois, parmi les instruments, les flûtes et les voix. Qui de nous, quand sur lui quelque douleur s'écoule, laissé glisser, vibrant au souffle de la foule, dans le théâtre rempli de confuses rumeurs, comme un soupir parfois se perd dans des clameurs, qui n'a jeté son âme à ses âmes mêlées, dans l'orchestre où frissonne une musique ailée, où la marche guerrière expire en chant d'amour, où la basse en pleurant apaise le tambour. Écoutez, écoutez, du maître qui palpite, sur tous les violons leur chaise se précipite. L'orchestre tressaillant rit dans son antre noir. Tout parle. C'est ainsi qu'on entend sans les voir. Le soir, quand la campagne élève un sourd murmure, rire les vendangeurs dans une vigne mûre. Comme sur la colonne un frêle chapiteau, la flûte épanouie à monter sur l'alto. Les gammes, chastes sœurs dans la vapeur cachée, vides et remplissent leur amphore penché, se tiennent par la main et chantent tour à tour. Tandis qu'un vent léger fait flotter alentour, comme un voile folâtre autour d'un divin groupe, ces dentelles du son que le fifre découpe. Ciel, voilà le clairon qui sonne. À cette voix, tout s'éveille en sursaut, tout bondit à la fois. La caisse au l'écho, battant ses flancs énormes, fait hurler le troupeau des instruments difformes, et l'air s'emplit d'accords furieux et sifflants que les serpents de cuivre ont tordus dans leurs flancs. Vaste tumulte où passe un hautbois qui soupire. Soudain du haut, en bas, le rideau se déchire. Plus sombre et plus vivante à l'œil qu'une forêt, toute la symphonie en un hymne apparaît. Puis, comme en un chaos qui reprendrait un monde, tout se perd dans les plis d'une brume profonde. Chaque forme du chant passe en disant « Assez ». Les sons étincelants s'éteignent dispersés. Une nuit qui répand ses vapeurs agrandies efface le contour des vagues mélodies, telles que des esquifs dont l'eau couvre les mâts. Et la strette, jetant sur leur confus amas ces tremblantes lueurs largement étalées, retombe dans cette ombre en grappe étoilée. Au concert qui s'envole en flammes à tous les vents, gouffre, le crescendo gonfle ses flots mouvants, comme l'âme s'émeut, comme les cœurs écoutent, et comme cet archet d'où les notes dégoûtent, tantôt dans la lumière et tantôt dans la nuit, remue avec fierté cet orage de bruit.
puissant Palestrina, vieux maître, vieux génie, je vous salue ici, père de l'harmonie. Car, ainsi qu'un grand fleuve où boivent les humains, toute cette musique a coulé dans vos mains. Car Gluck et Beethoven, Ramos ou qui l'on rêve, sont nés de votre souche et faits de votre sève. Car Mozart, votre fils, a pris sur vos autels cette nouvelle lyrique connue aux mortels, plus tremblante que l'herbe au souffle des aurores, née au XVIe siècle entre vos doigts sonores. Car, maître, c'est à vous que tous nos soupirs vont, sitôt qu'une voix chante et qu'une âme répond. Ah, ce maître, pareil au créateur qui fonde, comment fit-il jaillir de sa tête profonde cet univers de sons, doux et sombre à la fois, écho de Dieu caché dont le monde est la voix? Où ce jeune homme, enfant de la blonde Italie, prit-il cette âme immense et jusqu'au bord remplie? Quel souffle, quel travail, quelle intuition fit de lui ce géant, Dieu de l'émotion, vers qui se tourne l'œil qui pleure et qui s'essuie, sur qui tout un côté du cœur humain s'appuie. D'où lui vient cette voix qu'on écoute à genoux, et qui donc verse en lui ce qu'il reverse en nous? Oh, mystère profond des enfants sublimes, qui fait naître la fleur au penchant des abîmes, et le poète au bord des sombres passions. Quel Dieu lui trouble l'œil d'étranges visions? Quel Dieu lui montre l'astre au milieu des ténèbres? Et, comme sous un crêpe au pli noir et funèbre, on voit d'une beauté le sourire enivrant, l'idéal à travers le réel transparent. Qui donc prend par la main un enfant dès l'aurore, pour lui dire: en ton âme, il n'est pas jour encore. Enfant de l'homme, avant que de son feu vainqueur, le midi de la vie ait desséché ton cœur, viens, je vais t'entr'ouvrir des profondeurs sans nombre. Viens, je vais de clarté remplir tes yeux pleins d'ombre. Viens, écoute avec moi ce qu'on explique ailleurs, le bégaiement confus des sphères et des fleurs. Car, enfant, astre au ciel ou rose dans la haie, toute chose innocente ainsi que toi bégaie, tu seras le poète, un homme qui voit Dieu. Ne crains pas la science, âpre sentier de feu, route austère, il est vrai, mais des grands cœurs choisis, que la religion et que la poésie bordent des deux côtés de leurs buissons fleuris. Quand tu peux en chemin, ô bel enfant chéri, cueillir l'épine blanche et les clochettes bleues, ton petit pas se joue avec les grands de lieux. Ne crains donc pas l'ennui ni la fatigue. Viens, écoute la nature au vague entretien. Entends sous chaque objet sourdre la parabole. Sous l'être universel, vois l'éternel symbole. Et l'homme et le destin, et l'arbre et la forêt. Les noirs tombeaux, sillons où germe le regret. Et comme à nos douleurs des branches attachées, les consolations sur notre front penché. Et, pareil à l'esprit du juste Dieu, le soleil, cette gloire épanouie aux cieux.
Dieu que Palestrina, dans l'homme et dans les choses, dut entendre de voix joyeuses et moroses. Comme on sent qu'à cet âge où notre cœur sourit, où lui déjà pensait, il a dans son esprit emporté, comme un fleuve à l'onde fugitive, tout ce que lui jetait la nuée ou la rive. Comme il se promenait, tout enfant, tout pensif, dans les champs et, dès l'aube, au fond du bois massif, et près du précipice, épouvante des mers, tour à tour noyé d'ombre, ébloui de chimères, comme il ouvrait son âme alors que le printemps trempe la berge en fleurs dans l'eau d'éclair étang, que le lierre remonte aux branches favorites, que l'herbe aux boutons d'or mêle les marguerites. À cette heure indécise où le jour va mourir, où tout s'endort, le cœur oubliant de souffrir, les oiseaux de chanter et les troupeaux de paître, que de fois sous ses yeux un chariot champêtre, groupe et vivant de bruit, de chevaux et de voix, a gravi sur le flanc du coteau dans les bois, quelques routes creusées entre les ocres jaunes, tandis que, près d'une eau qui fuyait sous les aulnes, il écoutait gémir dans les brumes du soir une cloche enrouée au fond d'un vallon noir. Que de fois, épiant la rumeur des chaumières, le brin d'herbe moqueur qui siffle entre deux pierres, les cris plaintifs du soc gémissant et traîné, le nez qui jase au fond du cloître ruiné, d'où l'ombre se répand sur les tombes des moines, le chant doré par l'aube où causent les avoines, qui pour nous voir passer, ainsi qu'un peuple heureux, se penche en tumulte au bord du chemin creux. L'abeille qui gaiement chante et parle à la rose, parmi tous ces objets dont l'être se compose, que de fois il rêva, scrutateur ténébreux, cherchant à s'expliquer ce qu'ils disaient entre eux. Mais chaque soir, après ces longues promenades, laissant sous les balcons rire les sérénades, quand il s'en revenait content, grave et muet, quelque chose de plus dans son cœur muet. Mouche, il avait son miel, arbuste, sa rosée, il en vint par degrés à ce qu'en sa pensée, tout vécu, c'est un travail que les poètes font. Dans sa tête, pareil à l'univers profond, l'air courait, les oiseaux chantaient, la flamme et l'onde se courbaient, la moisson dorait la terre blonde. Et les toits et les monts et l'ombre qui descend se mêlaient, et le soir venait, sombre et chassant la brute vers son antre et l'homme vers son gîte. Et les hautes forêts qu'un vent du ciel agite, joyeuses de renaître au départ des hivers, secouaient follement leur grand panache vert. C'est ainsi qu'esprit, forme, ombre, lumière et flamme, l'urne du monde entier, s'épancha dans son âme. Ni peintre, ni sculpteur, il fut musicien. Il vint, nouvel Orphée, après l'Orphée ancien. Et comme l'océan n'apporte que sa vague, il n'apporte que l'art du mystère et du vague. La lyre qui tout bas pleure en chantant bien haut, qui verse à tous un son où chacun trouve un mot. Le tout se traduit, plus ineffable encore, le rêve inexprimé qui s'efface à l'aurore, car il ne voyait rien par l'angle étincelant
car son esprit, du monde immense et fourmillant, qui pour ses yeux nageait dans l'ombre indéfinie, éteignait la couleur et tirait l'harmonie. Ainsi toujours son hymne, en descendant des cieux, pénètre dans l'esprit par le côté pieux, comme un rayon des nuits par un vitrail d'église. En écoutant ces chants que l'âme idéalise, il semble à ces accords qui, jusqu'au cœur touchant, font sourire le juste et songer le méchant. Quand on respire un parfum d'encensoir et de cierge, et l'on croit voir passer un de ces anges vierges, comme en rêvait Giotto, comme Dante en voyait. Être serein posé sur ce monde inquiet, à la prunelle bleue, à la robe d'opale, qui, tandis qu'au milieu d'un azur déjà pâle, le point d'or d'une étoile éclate à l'orient, dans un beau champ de trèfle, erre en souriant. Heureux ceux qui vivaient dans ce siècle sublime, où du génie humain dort encore la cime, le vieux soleil gothique à l'horizon mourait, où déjà, dans la nuit emportant son secret, la cathédrale morte en un sol infidèle ne faisait plus jaillir d'église autour d'elle. Être immense obstrue encore à tout degré, et c'est qu'une babelle aux abords encombrés, de donjons, de beffrois, de flèches élancées, d'édifices construits pour toutes les pensées, de génies et de pierres énormes entassement, vaste amas d'où le jour s'en allait lentement. Siècle mystérieux où la science sombre de l'antique dédale agonisait dans l'ombre, tandis qu'à l'autre bout de l'horizon confus, entre Taz et Luther, ces deux chaînes touffues, sereines et blanchissant de sa lumière pure, ton dôme merveilleux, ô sainte architecture, dans ce ciel qu'Albert Dur admirait à l'écart, les musiques montaient, cette lune de l'art.